Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura. Ass-agi n wass n lǧemɛa, 18 furar neɣ février 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet n tḥawact anda isallen yessefraḥen i d-yeffɣen ass-akini di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i tḥemmlem, i nḥemmel, i ḥemmlen wiyaḍ. Donc, ad d-nawi ladɣa ɣef les sponsors ara d-yuɣalen, wid ara iɛiwnen tarbaɛt n la JSK, axaṭer niqal teḥṣel, ulac tadrimt, ḥaca aselway-ines, Mass Yazid Yarican, yettṣerrifen acḥal ayakini di lǧib-is, ɛawnen-t-id kra les sponsors, akken i t-id-yenna, ad d-nuɣal ar wawal i d-yewwi di Lheddaf TV. Donc, ma qqlen-d wikini ad frun kra iɣeblan, ladɣa ṭṭlaba i yellan ar la CRL, la commission de règlement des litiges, aṭas n wid yettalasen i la JSK d imyuraren i iruḥen, ṭṭalaben idrimen-nsen, ur ttwaxellaṣen ara acḥal ayakini, d lḥeqq-nsen, diɣenni la JSK, malheureusement, teḥṣel di temsalt-akini, teḥṣel diɣenni deg imyuraren yellan tura, ula d nutni llan wid ur ttwaxellaṣen ara, wwin les primes d ṣṣeḥ, mais les salaires mazal. Donc d aɣbel ameqqran, aṭas n yedrimen i ilaqen i terbaɛt n la JSK, d ayen yeǧǧan aselway-ines, Mass Yazid Yarican, yewweḍ armi démissionné, akken teẓram, di yiwet n tebrat i d-yefka, neɣ yedfeɛ ɣer le conseil d'administration, d ayen yeǧǧan, d ayen i d-iḥerrken akkit tilufa, imi deg wawal i d-yewwi, yenna-d les sponsors ulac, ulac lemɛawna, aṭas iɣeblan i tesɛa la JSK, yufa-d iman-is am wakken-nni weḥd-s. D ayifi i d-yewwi, i d-yefka tabrat-nni u démissionné, d ayen iḥerrken akka wen-id-nniɣ, tella-d temlilit yid-s gar-as akked lwali n Tizi Uzzu. Aṭas n tlufa i d-yellan. Ass-akini yewwi-d awal di Lheddaf TV, tiliẓri n wadal n tmurt n Lezzayer. Privé, bien sûr, d yiwet tiliẓri i d-yettawin isallen ladɣa ɣef waddal en général, ladɣa ɣef le football. Donc, deg wawal i d-yewwi, yenna-d, tamezwarut, yanonsi-d belli ad d-uɣalen wid ara iɛiwnen tarbaɛt la JSK, les sponsors, yenna-d nefra yiwen leɛqed akked tkebbanit n Mobilis, la téléphonie, akken teẓram, yenna-d nefra leɛqed yid-s, mazal llan wiyiḍ, sya ar ass n letnin neɣ ttlata, imahat ad nfak, ad nestenyi leɛqed yid-sen, ula d nutni ad d-ɛiwnen tarbaɛt la JSK. Ixebber-d kan belli di temlilit i d-itteddun ass n 25 furar akini, gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya, la JSK ad tekcem s la tenue, fell-as ad d-ibin yisem le sponsor akini Mobilis. Donc, tamsalt tegzem netta akked Mobilis, tamsalt tefra. Donc, Mobilis dayen d sponsor officiel n la JSK, akken t-id-yenna Mass Yazid Yarican. Donc, ma d les sponsors nniḍen ur d-yudir ara ismawen-nsen, xas yeɛni les réseaux sociaux yeqwa lhedra ɣef kra n tkebbaniyin yettwassnen, gar-asent Condor, Cevital, nnan-ak Cevital yeɛni ad d-tuɣal, meɛna di les réseaux sociaux, akken teẓram les réseaux sociaux, tiswiɛin yettilin d isallen iṣeḥḥan, tiswiɛin c'est des spéculations. Donc, nekkni tant que ur d-yelli ara officiel, ur d-neqqar ara officiel. Wikini c'est des spéculations i s-qqaren s trumit, lmeɛna-s d lhedra akka, dans l'air, en attendant ma ad d-yeffeɣ kra. Mass Yazid Yarican yewwi-d awal ɣef lmeṣruf, d acu iṣerref ar tura netta, yenna-d ṣerfeɣ azal n 12 imelyaren u 500 di lǧib-is ar tura, deg mi d-yeqqel ɣer uqerruy n la JSK. Yenna-d ɛawnen-d sin les actionnaires, wid nutni ɛawnen-d akka ciṭuḥ. Yenna-d d ayen i t-yeǧǧan umbeɛd yedémissionner, imi iḥuss am wakken-nni d netta i d-yezgan, d netta i d-yezgan, yenna-as ihi ad wexxreɣ imi ulac les sponsors. Taggara yenna-yak tura akkagi, donc imi d-qqlen les sponsors, yuɣal-d diɣenni l'espoir bac tarbaɛt n la JSK ad turar akken iwata deg uḥric-agi wis sin n tilɣuɣa, donc la phase retour, yenna-d llant 51 neɣ 52 tneqqiḍin, la phase retour, yenna-d la JSK ad d-tini awal-is, yumen belli tarbaɛt la JSK ad tfak gar imezwura n tilɣuɣa-yakini di le classement. Voilà d acu i d-yenna, grosso modo, yewwi-d awal ɣef le mercato, yenna-d akken teẓram newwi-d Ouattara, amek i s-qqaren, le joueur-nni n Burkina Faso, yenna-d nettqellib ad d-nernu amenṭag nniḍen, un avant-centre neɣ un attaquant, yenna-d nettqellib ma nufa-d un attaquant lɛali, ad t-id-nawi, ad t-id-nernu ɣer la JSK, l'essentiel ur yesɛi ara une blessure neɣ kac ḥaǧa, yenna-d voilà d acu i nettqellib. Voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican ass-akini di Lhadaf TV. Tzemrem ad truḥem ad teslem d acu i d-yenna exactement. D acu nniḍen, pratiquement d aya i d-yenna l'essentiel Mass Yazid Yarican ass-akini di Lhadaf Télévision. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Ad nuɣal ar isallen nniḍen, d tuɣalin n yimyuraren akked le staff technique ar unnar umenzu n novembre bac ad heggin timliliyin i d-iteddun, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini ɣer deffir-i, anda i d-isbin ula d Ouattara, yettbin-d ar deffir, yettikki-d deg uheggi. Akken diɣen, akka d-tettwalim, ad wen-id-sekneɣ ttṣawra-kini akken nniḍen, ad kkseɣ, ad jebdeɣ iman-iw, surfet-iyi. Donc, voilà, uɣalen d ttṣawer i d-tefka la communication n la JSK ass-akini, akka d-tettwalim, d akini Ouattara, ar tama-s Buxencuc, ar tama-yin Manṣuri Muɣliṭ ɣara, d akini Duxa akked Buxencuc, normalement, Muɣliṭ ɣara. Ur ten-ssineɣ ara akkit mliḥ. Daki diɣen akka tettwalim, daki d Dumbia, Muɣliṭ ɣara, anwa nniḍen waki neɣ Muɣliṭ ɣara, surfet-iyi, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim anwi d ismawen-nsen n yimyuraren akken, ttettuɣ-ten, xelṭeɣ gar wa d wa. Donc voilà, uɣalen ass-akini ɣer uheggi temlilit i d-itteddun akked Lemdeyya, ur ilaq ara surtout ad ratin dakini, ur ilaq ara ad ratin timliliyin-nsen dakini deg unnar umenzu n novembre. Taki c'est fondamental ma tebɣa la JSK ad faken aḥric amenzu akken iwata. Donc, d acu ara d-tiniḍ, voilà, ttwaliɣ dinna les Top Chat, llan wid i d-ikecmen, lɛeslama-nwen, voilà, kul yiwen d acu i d-yettawi, maɛlic, tant que ulac les insultes, ulac fell-as, mais les insultes, ala, ala, nugi, nettawi. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi awal ɣef wayen nniḍen. Tanemmirt. Voilà, donc la reprise de travail est faite. Ad nuɣal kan ɣef wawal i d-yewwi iḍelli Ɛebdelɛaziz Ṭahir, neɣ Ɛaziz Ṭahir n la DGS, i d-yewwin awal, akken teẓram, iḍelli ɣef annar umenzu n novembre, anda i d-yenna belli xedmen un appel d'offres bac ad as-ɛiwden i le tartan-nni, xaṭer yefsed s waṭas. Yenna-d, il y a eu l'appel d'offres, tura, bien sûr, ilaq ad d-binent s lɛejlan tkubbaniyin, il y a des délais, bac ad as-ɛiwden s lɛejlan, bac ad turar la JSK, surtout la phase retour akini. Akken teẓram diɣen yella weɣbel, les internautes neɣ les supporters n la JSK ttqelliben diɣen ad ẓren amek tamsalt n unnar n Buxalfa ɣer wanda tewweḍ. Ḍemɛen, bien sûr, neḍmeɛ merra ad kemmlen lxedma, lebni n unnar akini, axaṭer d win kan i d la solution d'avenir i la JSK, une grande infrastructure, d ayen diɣen ara yeǧǧen tarbaɛt n la JSK ad tesɛu, ad tetturar les compétitions africaines et les conditions lɛali, u diɣen d annar ihi ad tesfaydi yes même ula d tarbaɛt taɣelnawt ma tebɣa ad texdem akka des stages dakini ar zdat neɣ tirebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, axaṭer d annar akini, d annar n Baylek, mačči n la JSK. Akken yebɣu yili lḥal, tezmer ad t-tessexdem, meɛna ur yettuɣal ara la JSK. La JSK, c'est une société privée, SSPA, société sportive par action privée. Annar tebna-t ddewla i t-yebnan s yidrimen n ddewla, s yidrimen n ugdud, voilà. Donc ur tezmir ara ad tawi kan akka la JSK, llan wid ifehmen belli la JSK, c'est normal ad tessexdem, ad tesɛu la priorité ɣur-s, mais ça reste un bien public, wennar, am inurar akk i yellan, lḥaqiqa, ulac anta tarbaɛt i yesɛan annar-is, malgré le professionnalisme, ulac tin yesɛan annar-is. Sɛant la priorité, l'accès, wa ad qedcent deg-s, meɛna mačči nsent, mačči kan ḥaca la JSK, Lmuludiya, tayeḍ, tayeḍ, tayeḍ. Akkagi yettwaxdem le professionnalisme. Déjà ma ssawḍent trebbuyaɛ ttxelliṣent ixeddamen-nsent akked yimyurar-nsent, déjà xedment lḥaǧa, une avancée considérable. Voilà, donc yenna-d Ɛaziz Ṭahir belli annar umenzu n novembre, il est symbolique, deg-s i terbeḥ, i tewwi les championnats acḥal la JSK, deg-s i télémini acḥal n trebbuyaɛ, ilaq ula d winna ad as-rren azal. Yenna-d xedmen une fiche technique bac ad as-ɛiwden akkit, ad t-entretenin, ad as-fken udem lɛali. Yenna-d nceyɛen la fiche technique akini, d acu i yuḥwaǧ akkit unnar akini umenzu n novembre, i d-tettwalim akka ar deffir-i, bac akkenni ad yuɣal d annar lɛali, u diɣen llant trebbuyaɛ nniḍen i yellan dakini, ama di Tizi Uzzu, CRBTO, ama d Bni Dwala, tqerreb-d ar dakini, balak ad tiḥwiǧ ar zdat. Donc, wa d wakini yesɛa azal, ilaq ad t-xedmen, wa ad d-yawi lfayda i waddal dakini ɣur-neɣ. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ di les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, iqwa lhedra, llan wid, kul yiwen amek i yekkat, ad s-tiniḍ leɛǧayeb ar wanda wwḍent tlufa. Ad nexdem une pause fell-asent ass-akini, ad nuɣal azekka ad d-nawi d acu d-wwin les réseaux sociaux, lketra wwin-d ɣef ass-akini, ɣef l'annonce-akini n Yarican belli uɣalen-d les sponsors ɣer la JSK, lketra wwin-t-id s lferḥ, wiyiḍ avec suspicion, et cetera, akken i nwulef ar tama-nsen. Voilà. Nettkemmil, ad d-nawi isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim ar deffir-i, yettbin-d yisem la Fédération Algérienne de Football. Acuɣef? Ay axaṭer yeffeɣ-d sɣur la FIFA. La FIFA i d-ixebbren neɣ i d-ifiksin ussan ideg ara d-tili temlilit-nni gar Lkamerun akked terbaɛt n Lezzayer, dihin di Lkamerun, dakini di Lezzayer. La FIFA tfiksi-t-id ass-akini dayen iban u txebber-d la FAF belli dayen ttwafiksin sin wussan ideg ara urarent Lkamerun akked la sélection nationale Ǧamal Belmadi. Donc, tamezwarut, ass n 25 meɣres, ara d-tili temlilit n Kamerun akked terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ad d-tili deg unnar-nni ifi ur terbiḥ ara terbaɛt n tmurt n Lezzayer, d annar n Japoma di Dwala. Ad d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit, ass n 25, ass n lexmis 25 meɣres. Ṣḥab Lkamerun bɣan ad xedmen une pression ɣef terbaɛt n Lezzayer, une pression psychologique, bac ad kecmen, ad kukrun deg unnar akini i d-izgan di Dwala, anda akken teẓram, texṣer timlilin, texṣer timlilit dinna, yiwet texdem match nul, neɣ texṣer snat temliliyin ma ur ɣliṭeɣ ara, u texdem match nul. Voilà, donc, tuɣal-d avec un seul point dihina di Japoma, ur yeffiɣ ara fell-as, ur terbiḥ ara fell-as unnar-nni. Timlilit tuɣalin ara d-yilin dakini gar tmurt n Lezzayer, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Lkamerun, ad d-tili ass n ttlata, 29 meɣres, ɣef 7 d uzgen, deg unnar n Cahid, umeɣras Cahid Mustafa Chaker di temdint n Blida. Voilà, tarbaɛt taɣelnawt tesɛa pratiquement 4 yyam. Gar 4 yyam ad truḥ arma d Lkamerun, ad turar dihina, u ad d-tuɣal ar da, u ad theggi timlilit-agi-ines. I lweqt ideg Lkamerun ad tili tethenna deg wakal-is, ad d-truḥ kan direct ar da, ad turar timlilit. Donc leɛtab ad yili surtout ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. C'est des, d wigi mi qqaren les jeux de coulisses neɣ d acu. Voilà amek i tteddunt temsal. Donc d ayen i d-txebber ass-akini la FIFA, u trépercuti-t-id la FAF. Nettkemmil. Nettkemmil dima deg wayen yeɛnan addal au niveau national. Ass-akini, gar-aneɣ qrib nefṣ n ssaɛa neɣ 40 dqayeq, ad tebdu temlilit gar l'Entente n Sṭif akked Rraja n Casablanca, dakini deg unnar n 5 juillet, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Din ara turar, d timlilit n le groupe ideg yettekki Sṭif. Akken teẓram, Sṭif terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, nettat akked Orlando Pirates, dihina di l'Afrique du Sud, tikkelt akini, dakini ara turar, donc ad turar ass-akini ɣef 8 n yiḍ. Azekka d CRB i ɣur ara d-terzu l'Espérance de Tunis ɣef 8 n yiḍ, dima deg unnar n 5 juillet, deg unnar n 5 juillet ideg ara turar. Ma d, voilà, donc, ass lḥedd ad d-tili temlilit gar terbaɛt n la JS Saoura akked Royal Leopards. Eh oui, attan tuɣal-d Royal Leopards-nni, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-ssaliɣ dakini la page n la JS Saoura, bɣiɣ ad waliɣ d acu i d-nnan, ttuɣ ur d-rriɣ ara ddehn-iw ɣer wayakini. Donc, slazekka, ass lḥedd, ad d-tili temlilit gar la JS Saoura akked Royal Leopards, la Coupe de la CAF. Donc, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ. Ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, donc, normalement, u ass-akini xebbren di la page Facebook nsen belli ass-akini xedmen di Sidi Moussa. Voilà, i centre n Sidi Moussa, xedmen un entraînement, lweqt ideg la JSK, akken teẓram, ur qbilen ara ad texdem dinna. Donc, voilà, xedmen ass-akini dinna une séance bac ad qablen timlilit akini ara d-yilin d ass, donc ass n 20 furar akini, deg unnar n 5 juillet, ula d nutni ar uraren timlilit akini. Voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin akini. Bien sûr, tura ad nfak balak s kra isallen kan akka yemxalafen. Tamezwarut, yewweḍ-d ass-akini, yuli-d lexbar, surfet-iyi, surfet-iyi, ad ssaliɣ. Voilà. Ad ssaliɣ tteswira-yakini. Non, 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 non. Ah. Voilà. Ad nuɣal akkagi, u xlaṣ. Voilà. Donc, yeffeɣ-d ass-akini yiwen lexbar yesseḥzanen di la chaîne Berbère Télévision, i d-yennan akkenni yiwet tnaẓurt yessnem imahat, qqaren-as Zahya Cixi, tewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 68 iseggasen, ad yili tenḍel ass-akini, wass n lǧemɛa, dihina di Fransa. Aṭṭan n Covid mazal yettawi lerwaḥ, mazal ttaḍnen yimdanen, ttḥadarewt iman-nwen. Gar yiḍelli d wass-a, yennerna s 316 imuḍinen ijdiden, donc, i yuḍnen aṭṭan-agi n Covid, wwḍen leɛfu Rebbi, tmanya yimdanen, irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad sen-teslem. Mazal-aɣ kan akkagi yumayen bac ad d-yili yiwen le gala dihina di Fransa, ass n 20 furar, l'association Kabyle de Nice, anda ad d-yekki unaẓur Akli D ɣef saɛtin d asawen. Donc, ad xedmen di la salle iwumi qqaren Lin Park, Lin Park, dinna di Nice. Donc, tzemrem ad terzum, ma tebɣam ad tḥeḍrem, ad tḥeḍrem. le gala-yakini, leqdic diɣen ara d-yilin dinna, les conférences, défilé de robes kabyles, la musique, la chorale, aṭas n leqdicat i d-thegga tidukla-yaki Kabyle de Nice. Voilà, d wakini i wen-id-ḥawceɣ. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nwalit d acu i d-nnant kra n tewriqin, u diɣenni ad nwali d acu i d-yellan di le Top Chat, ad d-nkumunti ma yella testeqsam-d kra, ad d-nerr awal fell-as. Qqimet-d yid-neɣ. Twalam d lɛali-tt lmusiqa-yakini n YouTube, c'est une musique gratuite, nezmer ad tt-nessexdem bla ma nnan-aɣ-id les droits d'auteur. Xas akkenni ur neẓri ara anta tamurt anda tt-id-wwin, mi tettcabi, tettcabi, amek i qqaren, lmuziga n tmurt n Leqbayel. Voilà, tella teqbaylit ula d anda nniḍen. Voilà d acu i d-yellan ass-akini, i wen-id-ḥawceɣ, surfet-iyi ussan-akini qwan kra iɣeblan, donc nettak-d kan l'essentiel. Bien sûr, ad d-nuɣal mbeɛd s isallen. Aṭas n leqdicat i d-itteddun, tetteddu-d la 18e journée, d takini akka d-tettwalim dakini, la 18e journée, donc de championnat, ad d-yuɣal ass n 25 furar, akka d-tettwalim dakini. Umbeɛd ass wis 19, neɣ la 19e journée, ad d-tili ass umenzu n meɣres, anda la JSK ad terzu ɣer Sṭif, Yesṭif, Yesṭif, akken qqaren, Yesṭif ya Laṭif. Meɛna neḍmeɛ quand même, la JSK neḍmeɛ ad d-texdem, ad d-tawi agemmuḍ lɛali dihina. Sin ɣer-s, la 20e journée, donc akka d-tettwalim dakini, d Nnehd ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer wennar umenzu n novembre, ad turar akked la JSK. Donc voilà, neḍmeɛ diɣenni la JSK ur tettrat ara timliliyin-nnes dakini à domicile. Taki d le plus important. Ur ilaq ara akk ad texṣer timliliyin-nnes, neɣ ad texdem match nul. Ilaq ad tent-terbeḥ akk dakini, ma bɣan dɣa imyuraren akked wid i ten-yettunṭrinin, akked wid yellan deffir-nsen, ma bɣan diɣenni ad d-seknen vraiment la JSK belli yeqqel-itt-id ṛṛuḥ-nni n zik, anda deg unnar-is win ara d-iruḥen yeẓra ad yexṣer. Donc tiswiɛin imahat zemren ad ceyyɛen kan akka tarbaɛt ara d-ixeṣren ad uɣalen. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, s tteswira-yakini anda d-tettwalim Muḥemmed Amin Ouattara i d-yewwḍen, yebda leqdic ula d netta di la JSK, akka t-id-tettwalim. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.